Ngoba ngibona ukuthukuthele kakhulu ke wena ungibani igama? No, Isikhosana. Eyisikhosana. Yebo. Sikhosana isigaba sakho lapho uthonga. Lapha uthiwa kusemambanjeni. Mambanjeni. Yebo. Liyakhala lapha kuthiwa likhala ngani kakhulu? Lapha sikhala ngamadlelo. Utshoni beluchaze phela abantu sikhala ngamadlelo ukuthi amadlelo ethu sethethwe singakwazi ukuthi athathwa njani. Lithathelwa ngubani? Umuntu osithathela uthiwa ngufuzane. Mama. Ufuzane lo ukuthi wavela ngapha sikwazi kodwa ukhanya ngumuntu oyisakhamizi la khona lapha ku village 5. Nxa lonke lahlaliswa ukuthi la. I-resettlement la. Yebo. Lalisuka nga? Mina bengisuke eKenworth, yena uthi usuka ngapha ngikwazi, yena usanda kufika kathesi. Umuntu omutsha? Umuntu omutsha kule ndawo. Wafika wenzani? Ekufikeni lapha ukuthi wafika wenzani kulaba khokhela amavidiyo kangikwazi. Into nje sabona yena sehlezi emaphodokini lapha. Ufakiwayo? Wafakiwayo. Wagombolozela umuzi wakhe? Iganga. Habo, ucingo lolugomozela iganga? Yebo. Ukuthi akula nkomo edla lapha? Akula nkomo edla phakathi khonapha. Kudle zakhe kuphela. Liyenzani na njengezakhamizi ulizilungisela into le? Sazama ukubhala izincwadi zahamba emthethweni but umthetho awukazi i-feedback enjani esikhululayo. Sileke sisamangela ukuthi kade kuhamba njani. Ngiyakuvuma kodwa izakhamizi zonke zibambene yini? Izakhamizi zibambene kulezi ntutshane ezivuma lokho. Esicabanga ukuthi mhlawumbe ziyakwazi ukuthi kuhamba njani kumbe badla ngoba sokucaca ukuthi ngabe kukhona okwadliwayo. Manje inkomo ngathi zinga segangeni? Inkomo zisegangeni. Sidle endaweni encane? Indawo sincane zidla kiyo. Indawo sivaliwe ngulowo muntu eningi. Asisela ganga vele thina la. Ngakhiphi ucingo lwakho lesapha? Siyabe sesaba umthetho, sasifuna ukuthi izinto sizenze ngomthetho lalo bazingenzekalanga ngomthetho. Osobhuku bathi abakwazi phela? Osobhuku khanya akakwazi nxa sikhuluma laye. Kuyakuhlukumeza lokho? Kusithwalisa nzima kakhulu. Asisakwazi ukuthi singenza njani empilweni zethu.